Laping Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong. Manipod iti orihinal nang isurat ken nasariwawat panunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Alang aruden, kastoy man ti surat ti pagayam tayaw naglingay di tinagan Saleng iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Saleng, ken ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin dita Lady L Productions, sapay kumata, mapagasatan met may drama to'y problema ngayon nakisalaysay. Ilingid naklakuman ni tinaga na Saleng. Irugik man tagsalaysay, idadapay iti abroad ni ditas nga anak ko, Mang Bianong. Anya ti maipaay ko keng ka, Anton. Nana Saleng, nakasaritak ni ditas iti cellphone. Utang akin ko na iti kwarta, ket kunana mangibagak kada kayo. Anya? Kasapulak namin ti kwarta, nana. Isasapay ko mata, may kandak. Pangaramatam gamin iti kwarta. Adala business kayat ko asar ka, nana. Sana balay? Tano, dumakkel ti business pampanunutek, ket da kami matlaang giniditas ti mairanod. Tay kasar kuntun ti anak yaw nagawid. Manong amin ayati kasapulam. 30,000 pesos, nana. Ha? Nagdakalan? Dakkel nga agpaiso, nana. Ang masubot adagos ti puunan. Basta kumitkita akto ni ti business sa pampanunutak. Sigurado ka nga imbaga ni Ditas nga ikangkay ti 30,000? Oo, nana. Uray kasarita yun ni Ditas. Tapno mapanagnigan niya apod no ti bagbagak. Sa anak nga agul-ulbod, nana. Ay naulawon di anak mo salay. May salakit daw nanto na nubyo na, itag namot adagaws. Sapay nagdadakkel agatan ti papautang na kanyang taon. Wen nga rod lakay, saan matamaan anawan ni Ditas nga uray bagbagaan ta? Kasanaw kat na inlablaunay kanyang taon, tanataer tomot nga main. Saan mo't mapagtalkan? Saan tayo nga amot aramidin na tataga kabangibang mo't nga ilay? Imbag kumaano may nga ilit ayan tayaw, tapno makitkita tati aramidin na. Saan may? Tulungan nakman makisarita ka ni Ditas. Ibaga ataasaan na unay apatpatyan dagiti ibagbaga ni Anton. Tasaan da pay mo't nga agasawa. Adupay ti agbale uno bilang. Kanayon tamot akasarsarita. Ngamday jay mo't ni Anton ti sakit na tunggal kasarita ta. Isa makapasurong pa ikit din no daddo ba? Di pa'y langarot agawi din. Tapno kitaan na noan niya tar aramidan dinubyo na. Ang mga nupawit nung sa bali mo't gaya mo't ti kukuhaan na. Anak, hintad kunti kwarta ka ni Anton. Nasayat no kasta nanang, tapno mairugi na mo ti business ng ibagbaga na kanyak. Anya nga minday ta a business aya.
Di namat imbaga no anya nga eksakto a business nanang. Mga nuluklok na kamutan tinubyom, anak. Di ka kumaunay agtalagkan kwa na. Nanang, ay ayatin nak ni Anton. Amo ka di naktulok kunday jay. Nasaysaya at matlaang ti agsigurado, anak ko. Awantay kas iti nakasigurado akanayon. Nanang, Laglagi pa nga adda ka iti adayaw. Saan mo amakitkita ti aramiden jay nobyom, anak ko? Tata, nangyugak iti si Dayo a karnit baboy. Nagparti ngamin daikit ko iti baboy da. Iso nangalaak mo tan iti para kada kayo, tata. Ay kat agyamanak ano kasta baraw. Manungay day taw. Awan, tata. Saan nyo abayadan? Itid ko da ita para kada kayo. Anya? Alaan yun, tata. Iluto yun, tapno da si daan nyo kininana sa laing. Ay kat agyamanak nga rod no di mo pabayadan, antaw. Ay sos, kasla dati kayat asawan, ti di na panang pabayad iti intad na akarnit baboy, lakay. Anyat kayat mo asawan? Kasla di mo pa'y laam mo ni Anton. Kat no tunggal mangyag iti kumpormi dito'y balay. Kalpasan ti makalawas wano upat nga aldaw, mangibagamatan iti kwarta ken ni Ditas. Nay. Unan niya. Iso apo utom to'y kunak. Sigurado akalpasan manan ti makalawas wano upat nga aldaw, agparang manan ni Anton kat mangibagamanan iti kwarta iti anak ta. Amuklatan kat, tasyak ti pagipawpawitan ni Ditas iti kwarta na. Amok dagiti mairuruar iti kwarta ni Ditas. Kasjay ti nobyo ni Ditas nga anak may mangbianong. Nalaing amangtad kada kamay, ngem kasla adda kasukat dagiti itid na ta utang mat nga utang iti anak may. Saan mi mat aman anawa ni Ditas ta na in love iti nobyo na mangbianong. Kasi tay na minsan, nakaawag ka mat anak ko. Kauawag pula itay bigat Kuang amin nanang, kauawag ni Anton kanyak. Ha? Kunana ka sa pulan na tidak kalagatad. Tada ka no ije ospital ni lolo na. Kat ka sa pulan na tidak kalagatad. Ay, kudak to, paikat nga umutang manunken ka. Iso anang niyag itinatnatang idi na minsan nga aldaw. Ha? Idi na panabulan, karni mo tiinyag na. Kalpasan na, nang ibagamanan iti kwartaken ka. Ita, isuman matlaangan, tinaramid na. Naira na lang nga tamot ananang. Ay sos, karayon akasta anak ko. Amin nga itad na kat addalat takasukat na. Ikanyulatan iti kwarta, numapandita balay nanang. Kaasimot ni lolo na iti ospital. Apay ngamin, apat-patyam amin nga ibagbagaday ti atao. Kasanaw no agar aramid laang iti istorya, tapno pautangam laang. Dakkel ti panagtalag ko kini Anton nanang. Anak ko, saan adakas ti agtalag? Ngam amwam pa'y ti amin, nurumbang apagtalkam ti may sa tao, wano saan. Diritsaan asaritaan antaw. Ay ayatom ka di anak kaw. uwan mo, tata. Saan mau aluklukwan di anak kaw? Ni, saan, tata? Api ko maalukwag ti anak yo. Kaya't ko lang ti makasiguradaw. Nagdakkelan tinalalam a kwarta ken kuana. Iso asapay kuma, ta saan mo apaglulukwan lang di anak may. Saan apidpidutan ni Ditas ti kwarta na ija abraw nga ipapautang namat ken ka? Ay ayatek unay ti anak yo, tata. Iso ajak to nga rod lukwan. Nasayat no kasta. Agawidan inton umay abulan ti anak kaw. Amom ka di dayta? Uwan, tata. Amok.
Kahit anyang nga ron ti plano, iti panagawid di anak kaw. Kalaysak, tata. Anya? Sigurado ka? Uwin, tata. Kasta talaga ti panggap ko. Ikalaysak ti anak yo. Nasaya atak akasasa o antaw. Ngam ulitak ti kanayon nga ibagbagak. Di mo gamdayn a paglulukwan di anak kaw. Ta di mo magustuhan ti kabailak nga aramidan kontraken ka no agloko-loko ka. Ay na, kamaudyanan na. Nakaawid kan, anak ko. Una, nang. Kumusta nga iti biyahem? Nasayat mo't nanang. Ay, sana kung ngagsubli di abroad. Umanay mo't siguro na pangrugyan mikin ni Anton tinaurnong ko. Kasta mo't ang dagiti na ipapautang ko kan kuana. Uwan gayam. Apa saan ngayon may naantawn? Amo na mo't nga itati sa sangpot mo. Kunanang agbambantay kini lolo na masakit. Iso sana nakaumay. Saan nga tangag palpalusot lang dahil nga antawn, anak kaw? Ha? Anya ti kayat yu asawang tatang? Tay kunadang harudain. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ni tatang mo't. Kaslakit din kunayo at di na kayat makita ni Anton. Kaslakas ta na. Imposible nga awan lati sa bali namang bantay iti lolo na. No may magibagay iti kwarta, nagalista. Awan ti ado asaw. Ngam itatasimang patkan, di na pa'y may pamuspusan mo't o may mangkita, wan no mang sarungkar kumamat kan ka. Pasensya kan, no? Ito lang imayak, ditas. Kunak nga rod no di ka pala umay, tasyak kumanti mapan iji balay yo. Ha? Saan na bali? Taada akon. Oh, kumusta kan ngay? Kastoy, naragsakak ta nakita kan. Kamaudyanan na, nakaawid kan. Uwan nga rod. Makabanog mo ti agtrabaho iji abroad. Iso asaan ako ngagsubli ijay. Ha? Ay, uwan gayam, kumusta nga iji business ako nang ibautam iti kwarta nga inutang mo kanyak? Kasjay, nasayat lat na ditas. Adda ka di mo't lang mapaspastrik mo? Oo na, natural nga da. Anya kamutan, aping nga kasla palpalutputan nakbutan. Kaslawang ti panagtalak mo kanya ka. Ala, saan mo takasta Agdanda magaglaang. Sa baling amin titono ti panagdamdamag mo. Di kagda nagta bayatan ka ditas. Jaklip-lipatan dagiti na utang ko ken ka. Orayan ni ditas nga anak may ti panangibagan ni Anton iti panagkalaysadan ngem awan apulos ti imbagbaga ti lalaki mangbianaw. Aging gaasaan na simmarsarongkar ni Anton iti balay may. Ditas, apay ngay asaan mo't kan ngagpakpakita ni Anton? Uwan nga rod nanang. Ay, sa balin samot ti kahit asawon da ito'y anak kaw. Anya ti kayat yu asawang tatang? Saan ngagpakpakita? Kayat asawon da ita at dati makagapaw. Iso nga amwam nga rod no anya ti makagapaw. Aw-awagak mo't ngam, awan ti sumungsungbat. Aging gaadya kun makunta ka pulos. Ay, sus! Kung naktupay kat na dati sa bali apanggap da ya tao. Tatang. Saan na mabalinda ito Di ka palilaw kan kuwana. No di na kan kayat, singiram nga ron aming ngayon papautang mo kan kuwana. Nagswerte mo't ten ngay no thank you kik din din nagdakilagatan anal-ala na kan ka. No di na kamot gayap ikalay sa. Tatang. Daitan, ti bagbagami kan kaidi anak ko. Saan arumbag apagtalkam adagos day di atao? Ta saan kayo pa'y mo't nga agasawa? Di mo pa'y unay ammo ti kababalin na. Di na ka pa'y inyam ammo iti pamilya na. Ay, anya ngay dayta anak ko. Iso adyak kurso nada aparakan ka. Ta sa balin agparparik na kanyak. Ay ibagamlaan.
No kaano ti kayat mo nga ipapan iti lugar da takuyogan ka man? Dua tamang kita ken mang singer iti da iti ataaw. Lakay, saan ang matagtagari ni Ditas? Wan nga raw. Kastalatan na kanayon ti Jarna sipod saanen ang nagpakpakita da iti nga antaw. Kaasimot ti anak ta, Lakay. Tiyawanan bain nga antaw na. Ay makita ko makategkak iti pagnakman na. Nagmayat apang pang-oran di jas kaya tao. Berto, Hanggang saan abalay. Pilitek ni Ditas tamapan kami iti lugar day di nga antaw. Ala, agrubwat kan Ditas. Mapantay ti lugar day di nga antaw. Amun tano apay asaanen ang nagparparangken ka. Saan arumbeng aday tabagim ti baybayam iti saanen apa nagpakpakita ni Anton ken ka. Ipakitam ken kuha na saan kang apektado iti panang talikod na ken ka. Singirim kit day no talaga di na kan kayat. Iso nga umay ka. Mapantay ti lugar day tamot laeng. Mabuti nga kiti mabaling nga ibaga na kanyak tatang. Kasladyak ka ba ulan no iso amismo ti mangibaga kanya kadina kun ay ayatan. Ibagamot adi mon kayat Kastala ang day ta anak ka. Saan ka paatiw ken kuha na? Tatang. Saan abalay tada kami laang mat dito ken ninanang mo? Saan da ka baybayan anak ka? Anya ti maipay ko kada kayo, kapsan. Dito'y kaday ti balay na antawn. Ha? Dito'y nga minta address nga imbaga na iti anak ko iday. Awon gayam, iso ni Ditas, kaayan ayat ni antawn. Kuha. Saan nga minan ang nagpakpakita ni Anton iti anak ko? Iso kinuyog kon nga imay ditaw. Anak ko ni Anton, kapsan. Kastaya. Nasayaat nga raw, no nasurutan mi ti address nga inted na iti anak ko. Ayan ka din ni Anton, tata. Apay asa na nagpagpakitan kanyak. Kuha. Di nasayaat. Umunag kayo pahitap no makapagsasarita tayo anaimbag. Naibos konti kape nga impasangom, kaka. Mabalin ka di nga ibagamon no ayan ni Anton. Ha? Kaya't ko ang makasarita ni Anton, tata. Isong ibagayo kumati ayan na. Ado ti rumbeng nga pagsaritaan mi. Ay, pasensya kayon. Ngam saan yon ang makasarita ni Anton, iti kaano man. Ha? Anya ti kayat yung asawon, tata. Nasurukan ang makabulan manipod na itabon ni Anton. Ha? Anya? Natayan? Ni Anton? Sana po na dayta. Si bibiyag ni Anton, tata. Day katipod no. Natayan ti anak ko. Kalpasan a binagsubagsol ti asawa ti kinadinana. Anya? Adda sa bali. Hakinadan nana. Ay, tiawanan ba nga anak mo? Kung nagtupay kita man ang alilaw. Diyo ko man pagsasawan di anak ko. Tanatayin. Gaputan na tayan? Excuse mo na itinagbasulan na? Ay, sana mabalita. Isubliyo na itinaututang ni Anton iti anak ka. Anya, kasanungay nga isublimi. Kat, awan to pa iti amumi itinaututang ti anak mi iti anak mo. Natayin ti anak mi. Isungawan nga ruten ti singiran nyo. Ha? Ayop ti anak yaw. Manangalilaw. Nalaos ti pungtot ni Bertong asawa, gapoy tinaamwanda kini Ditas mang biyanong, idinto ta, nagbalin mo na munang ni Ditas nga anak may, gapoy tinapasamak.
Saan na maununay mang biyanong? Permay ang nasakitan iti napasamak, ta inalilaw lang aro din tinobyo na, nagdakkel pa'y tinautang na kenkwana. Ay to'y ita ti parikot may nga agasawa, kasano nga ta, ang maisublay dagiti nautang day di anton kiniditas nga anak may, ta saan asinsinan tigatad anaala na, ta nasurok may ta, sa nga gasot aribo a pisos amen, mang biyanong. Bareng nagsublay iti sigo daganay gay ti anak may, no masukatan dagiti, impapautang na nagregregatan na. To'y pagayam mo, saleng iti probinsya te La Union. Pagayam ko saleng, ti pagkaskastaan day ta anakyo kat saan jay kinadakkel ti gatad na ipaay na itinagbalin a kaayan-ayat na. No diket ti panakaduktal na asaan gayam a mapagtalkan jay lalaki nga inayat na. Nalawag panang luko ti napasamak. Ket nasakit launay kan kuana gaputa impaay na amin nga ayat ken panagtalek na. Ti pan nakapasakit itirik na agubway ti kinagulib ket ripuugen na tinaragsak disposisyon ket matalalyan iti nasanaang apan nakaupay. Isu at ipagdaldalanan dayta anakyo panagsagaba ita ket nalakala amatarusan. Nabilag ni ayat akas ken ni patay. Dayta ket masarakan iti kanta ni Solomon, bersikulo may 8 iti bersikulo may 6. Isu ati mapaspasaran ti anakyo ket mabali na may sa traumatiko a kapadasan ang masapol nga ibturan na. Isu adiyo sardayan nga andingayan. Kastay pagsasaong adda makagapaw iti amin na banag, mabalinyo nga ibaga nga adda pagsayaatan na wenno adda makagapaw. No apay akas jay ti nagtungpalan ni Anton. Ta mabalay na ilise iti adda pay apanagsagaba na iti masangwanan. Ken mabalin mabibiit lang nga iwaksina ti saem, ta awanen ni Anton mabalin pangipapasan na iti sakit tinakem na. Ti Biblia ket kunan na nga adda tiyempo ti panagladingit, ken tiyempo ti panagdungaw. Isu palubusan nyo laeng agpasanaang. Ti good news ket madanon tumutlaeng ti agpang ti panakaakseptar na. Ti sugat iti kudel ket aglunit iti panaglabas ti panawan. Ngem napanaas iti agdama. Kastamot iti emotional panakasugat. Nasakit pa'y laeng para iti anakyaw iti agdama. Ngem mailiw-liwag ng tumutlaeng. Taawan kanya man salemsem adi kabailan paglunitan te panawan. Alright, that's alright. Allah, kasta man na yun papagayam, aging gangay ti sumarunong ngayon tayo panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!